Talofa lava, o tatou tala fou mo lenei aso Lulu. I le feiloaiga a le Vaega o Tusitala ma le Au Faasalalau ma le Afioga i le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa i le aso Gafua o le vaiaso nei, na ia taua ai, e lē faamaonia tuuaiga na faia e le Tamaitai ia Lise Marie Schmidt e faasaga ia te ia. Ia, e leai se mea faapena na tupu. Ma e, o le faalavelave lea, ou te le iloa pe silafia e le tou vasega, i le taimi na tupu ai, o la ou te i fafo. Ia, ou te le iloa la, aua ua leva lava ona pei e sau lava i luga le mea lea aemaise o le social media. Ou te le iloa pe ona o le faapea na alu ia Sia, lea na lipoti faapea na alu i Lotofaga. Ia pei o le mea la lena lea na, pe o se fesootaiga lena. Ia, a o lea lava tou te silafia le mea lea e tupu i le taimi lenei. Ia ua feaveai solo lava faamatalaga ma, ae ou te le faamaonia ia lea mea. Saunoa Fiame, e leai foi sona manatu e ave sana tagi i le faamasinoga, ona e maimau le taimi, o la ua i lima o le Matagaluega o Leoleo le mataupu mo suesuega e le o faamaonia. E leai se mea e maua mai ai. A faapea lava e fai mai ia le suesuega a leoleo e le faamaonia, ia uma ai loa i ina. Le Afioga i le Tamaitai Palemia, Fiame Naomi Mataafa, i le feiloaiga ma le Vaega Tusitala ma Faasalalau. I nisi o tala, i le feiloaiga lava ma le Afioga i le Tamaitai Palemia na ia saunoa ai, i le tulaga e afua ai ona taofi e le Malo nisi o atinae e pei o le Stock Exchange, lea na alaga mai ai Laauli e manuia ai le atunuu ae o lo o taofi e le Malo, aemaise lava e fesoasoani e aofia ai Laauli ma ona alo. Saunoa Fiame, o nei mataupu ua uma ona talanoaina i luma o le Kapeneta, ma e i ai ona faaeteetega o le Malo e ala ai ona le taunuu nei atinae. A tilotilo i ituaiga atinae ia e aumai, e le i faapea e le i talanoaina. Na talanoa lelei lava i totonu o le Kapeneta. O le mea lena e tatau ona manino i ai le atunuu. O le fautuaga lea na aumai, e le o taitai gafatia e Samoa ona tauaveina ni pisinisi faapea, e le o i ai ni tomai foi lea e mafai ai ona malupuipuia lelei le atunuu e ala i Tulafono, faagasologa administration o ituaiga mea ia. Ia ma le mea foi lea, o le mea muamua lava e sue, o ai ia tagata, na fai muamua ni a latou mea faapea, e i ai se latou track record. I mataupu lava la ia, foi lea, ou te le faapea atu e leaga, ae o lea ua aumai le fautuaga, ma e le fou foi. Fia nofoaiga e talau mai uma lava ia ituaiga mea. A o le itu lea e te faapea mai ai ia aafiaga o Laauli ia ma lana fanau po o lona aiga, o le mea la lena e faaeteetegata. Aua a nofo loa le tagata i le tofi o le Malo, fai mai lava le Tulafono, e te le sau i lou tofi e fai ai au pisinisi. Le Afioga i le Tamaitai Palemia, Fiame Naomi Mataafa. Ua amata aoaoga po o trainings a le Matagaluega o Fuainumera Faamauina mo i latou o le a galulue mo le aoaina o faamatalaga i totonu o Samoa. O lea vaega, o le masani lava lea a le Matagaluega i tausaga taitasi mo latou faamaumauga. O le faamoemoe o lea aoaoga mo i latou o le a faatinoa lea vaega, o le aoina mai o faamatalaga i totonu o Samoa e malamalama ai le taua o lo latou sao i faamaumauga a le Matagaluega. E iloa ai vaega e fia faaleleia i le lumanai. O lea polokalame ua i le fuafuaga e amatalia i le aso 5 o le masina o Me, ae maea i le aso 5 o Iulai o le tausaga nei. Tapueina o olaga amata o fanau. O le autū lea o le polokalame Matagaluega o Tinā ma Tamaitai o lo o faagasolo ai a latou aoaoga i totonu o le atunuu. O le aso ananafi na faatautai ai se polokalame e faatatau lava i lea taiala i le afioaga o Papauta na auai ai nisi o afioaga sa filifilia mo le itumalo o Vaimauga. O le faamoemoe autu o le Matagaluega ina ia malamalama matua i le taua o le tapue o le ola o fanau mai lava i le laitiiti seia oo ina avatu i aoga tulaga lua ma faasolo agai i vasega maualuluga le taumafai. O nisi o sailiiliga ua afua ai le manatu o le tele o aafiaga o alo ma fanau laiti i luitau ma faaosoosoga pe a le mafai ona aputiputi lo latou ola. O lea polokalame o lo o faamamafa i le vasega o matua i le taumafai e ausia le faamoemoe o le Tusi Taiala, aua le ola manuia o alo ma fanau o Samoa. Na manino le saunoaga a le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa, e mautū pea lona taofi, e leai se maliega a le Kapeneta e malaga ai le sui faipule o le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi, ia Mulipola Anarosa Ale Molioo, i Hong Kong, e fai ma sui o Samoa i se tasi o fonotaga na faatautaia i totonu o lea Malo. E le o se faatanaga a le Kapeneta ua, ua na avatu lana pepa, a, ae o le mataupu na aumai ia te au, muamua, o le talosaga a le, a le faletalimalo lea, a, Sheraton, e fia o e faatalanoa ia le management contract ona e fai sina taugata, ma e o Mulipola la na tuu e malaga i Korea, a lea la e faapea mai, pe mafai ona alu atu le Minisita e fesoasoani i le savali a le, a le hotel i le faatalanoaga o le, o le management contract. Ia, o le mea la lena na malaga ai. Ae le i malaga e fai isi mea ia na faaali mai. I le saunoaga a le Tamaitai Palemia, e foliga mai e mautū pea lana tali, na malaga le sui faipule a le FAST e aunoa ma se maliega mai le Kapeneta. I tala mulimuli, ua aloaia e le Kapeneta le tofia ai o le Afioga ia Malaeulu Asia Perlina Rimoni ma Ofisa Sili o Pulega o Faaputuga Tupe Teu o Mavaega Tausia Samoa, le UTOS, mo le 3 tausaga. O le Afioga ia Malaeulu e lua ana nofoaiga, sa avea ai o ia ma Ofisa Sili Lagolago mo le UTOS. Ma o Setema i le tausaga ua mavae, na tofia ai foi i lea lava tofiga mo le isi 3 tausaga. O le Afioga ia Tevaga Viane Tagilima sa seei mai le nofoa, lea ua sooa e tamaitai ia Malaeulu Asia Perlina Rimoni. O tatou tala fou nā mo lenei aso Lulu, tofa soifua.